Fa i go, alikiman anga lukuman fu Wi Lutu Media. Tide, 10 dei fu 2 mun fu bakaa yali 2024. U de a ini a program fu Sani Miti Mi Kaba anga wan sama di abi wan bosikopu fu paati anga wi. Wan sani di miti en di a be sa wani paati anga a foluku fu a mu miti taawan. Kon u go aliki. Fa i go? Ya, goedemiddag. Mi bali na sama odi tu. Ai go saafi saafi anga mi. San na a bosikopu di i be wani paati anga a foluku? Oké, a wan sani san pasa eside nog anga mi, eside neti. Kon u taki den bakadina di miti anga den neti. A de so taki, mi komoto a wooko eside. Mi bigin na a bigin. Mi komoto a wooko eside, kon u taki den 2:30. Ma now mi miti wan omu fu mi a pasi, te dus mi rei kon a osu. Ne a sa akisi mi taki, rei mi du wantu sani fu mi, mi o fika mi wagi ya, da u o go anga yu wagi. En a omu fu mi de, mi sabi taki a kikiman, a grappenman en so. Taki oké, a mi omu, saide meke mi á mag rei en of tyai en du wantu sani? Is normaal. Oké. Ne u gwe te a go bai, mi á o taki den specifiek sani, mi o daai den sani san u be go bai. U go bai fo, ne u tyai go na a bedrijf fi en. U go bai ete wantu sani, tyai go na a bedrijf en so. Bakadati, u rei go wan pe, go a tu peesi u rei go. Tu smoko peesi u rei go. Ma a omu fu mi de, a sama san e sete sete en business, dus mi á be e wani bemoei tumsi, kande akisi miseefi fan taki, san a kon du a den peesi ya, bika mi á gwenti kon a den peesi ya, plus en a ná smokoman. A kelekele sama. Oké. Di u komoto na a smoko peesi de, mi á akisi en neks en so. Ne u go a bedrijf, ne a teke wan rode wijn, wan lebi wijn. En a wijn de a wan bita wijn. A ten de u komoto a den smoko olo kaba. Oké. Ne a teke wan gaasi, wan deki whisky gaasi. Ma a ten de mi á sabi taki kande a poti wan poeder a ini a gaasi kaba. A wijn be de tapu tapu, mi á mu lei. A wijn á be opo. Ma te i taki wan poeder, i si a sani di a poti go a ini a gaasi? Mi á si en, ma fa mi kon du sabi, di mi diingi a wijn wan leisi. A wijn, a eerste leisi, a be abi wan taa tesi. Ne a kandi ete wan leisi gi mi. Ma now di mi diingi a tweede leisi, mi merk op taki no, a wijn, a sem wijn di komoto a ini a sem bataa, e tesi taa fasi, plus mi kaw santi a ini a wijn, enke kande yu e lulu wan cowboy gi wan pikinenge fu a diingi toch. Da i sabi da a nái los op bun. Oké. Ne mi fii a santi sani, ne mi taki, a ini miseefi ye. Toch, mi á kon anga a denki ete taki, kande a sama ya sa du wan sani anga mi, omdat yu á sabi a sama so, en mi a ná sama san gwenti den sani de, noiti wan sigaret go a mi mofu. Ne mi tesi a sani, ne mi kon fika en. Ne a taki da i tyai mi go wan lasiti peesi, mi o kai gewoon wan adres, a Lelydorp. Ne mi taki, oké, mi o tyai i go, ma mi sikin weli bika mi komoto a wooko sensi te mi á go a osu ete. Da mi o tyai i go, da mi o daai kon a osu baka. Ne we rei te, we rei te, mi sabi pe Lelydorp de, ma mi akisi en namo taki, saide meke we pasa? Bika a peesi faa, mi wani go a osu, ai lati, mi abi pikin a osu. Oké. Ne a taigi mi taki no, a ná Lelydorp u o go, u o go wan taa peesi, wan tapusei peesi, wan moo faa peesi. Ne mi taki no, mi anga i ná abi a afspraak de toch. Mi anga i ná abi a afspraak de. Mi ná o man, ma eenmaal mi kon so faa kaba, enke mi du en, da mi daai go a mi osu. Oké, mi á mu koli i fu mi mu taki a tuu, di we gwe, u bai tu Heineken, mi diingi tu Heineken, ma mi á denki tu Heineken sa du a sani de anga mi. Tijdens we rei na a neti, ne mi fii mi sikin bigin wan, mi sikin bigin wan, mi mofu bigin beifi, mi e bigin sweti, plus, i sabi enke te wan tv e flikker, neks mi á be e si moo. Ne mi pina pina, mi holi miseefi taanga. A tijdens we rei, ne a taigi mi taki, kon mi rei no, kon mi rei. Mi denki a akisi mi doo sigisi leisi fu a rei. Ne mi taigi en taki no, saide meke i wani rei, bika sani á du mi fu rei. Dati mi be fende vreemd wel. Mi wagi mi e rei, yu a reiman, mi denki yu e breiti fa wan sama kan e rei du yu sani. Saide meke i wani rei? A ten de a sabi kaba taki mi ain o dof, mi á o si neks moo, dus mi ná o man rei a wagi. En mi man heug mi ete taki mi be go a wan taa baan anga a wagi, da ai seeka stuur gi mi. En mi e rei wagi wan yali kaba. Wan yali kaba mi e rei wagi. E denki fa mi taki, ma fa mi e rei a wagi so, plus mi á yee en flikker. Ai gi enke, i sabi te yu e kii wan tv leti to? Precies so mi ain be e go. Ne now di mi á gi en a kans fu kon baka a stuur kaba, efu a be fende a kans fu kon baka a stuur, da mi be o vallen uit enke bijrijder, da mi á be o fusutan neks, mi be o siibi, da a be o rei du san a mu du, da a be kaba gi mi. I si? Ne Gadu tyai mi go a wan wenki, a wan peesi, mi o kai gewoon wan peesi. Kon taki Santo Dorp. Kon taki, kon taki, kon taki. Kon taki nownow de a wenki pe i kai na ape, efu a sani mu go faawe, ne i go a den sama ape, sama ape si na a wenki na ape taki. A so wan sama e go. Eeye, tide mamanten den akisi mi efu mi de bun. Ala den sama i kan interview, Flexi. Ala den, ne mi e akisi den taki san mi kan du gi a mma di mi miti ape. Mi kan bai wan sani gi en fu bedanki en taki a holi mi na ape. Tide mamanten no, mi anga ala den sama taki. Ok. Ok. Mi o rei doo a wenki. Ne mi akisi den sama taki mi sa pisi even. Na di mi waka komoto a ini a toilet, ne a gi enke mi wani kai, ne mi holi miseefi. Mi e bigin waan, ne mi taigi den sama taki no, u tyai mi go a dataa baa, a gi enke mi ati, mi o dede, bunbun mi e fii taki mi e dede. Omdat yu á gwenti a sani a ini i sikin to. Bunbun mi e fii taki mi e dede, ne mi taki no. Ne mi denki baka go terug, Flexi. Mi reverse helemaal, mi denki go a baka taki soso wan sani a sama ya be stop du. Saide meke a sama du a sani ya so? Saide meke a sama ya teke a sani kon a ini a wagi? Saide meke a diingi ya so? Saide a kibii daai go baka fasi tu, kande a win? Ne mi denki ala den sani de taki no, a sani di mi be kaw, a santi sani di mi kaw, wan sani be de a ini a diingi. En a bita, a bita moo a win, enke Calpol. A bita moo a win, mi kaw en. Ma yu á sabi te yu á gwenti a sama so, en te yuseefi á gwenti a middel noiti a go a ini yu sikin, yu á o de anga a negatief denki de noiti. Bika yu á sabi en, yu á sabi en. I si? Ne na so, mi holi, mi holi, mi kai Gadu taki no, mi á mu tapu mi ain, mi begi den sama, mi gi den mi wagi sooto fu den holi gi mi. Mi abi ala mi wagi papila anga mi nen anga mi ID card mi kan sende fu, yu sabi no, fu bewijs. Da a so ye. Na, na di kon taki ya, no, no, na ape na fa i du komoto na ape, a yu anga en gwe baka? No, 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 no. Den sama fu a dorpu sete en zodanig taki a ppa fu a dorpu tyai a sama gwe, ne den meke mi fika ape, ne mi denki wan boi fu a dorpu rei mi kon veilig a osu. Ma i taigi den sama taki a so wan sani pasa? Ya, mi taigi den. Mi taigi den. Omdat miseefi, mi sabi precies taki a so wan sani pasa, omdat mi tesi en, ma alleen taki mi á de bekend anga den sani de. Ok. Ma mi á de bekend. A omu fi i de, na fosi toon yu anga en miti, a tyai den fasi de a i kaba, efu a be tyai a i kaba? No, noiti a tyai den fasi de a mi. Noiti. Fu di mi á mu lei. Ok. Noiti. Ok, en tide gi yu, enke fa i opo taki anga wi ya so, san na a bosikopu di i e paati gi lanti anga a foluku? So, a sani di pasa ya so, ten eerste, mi wani taigi u taki, efu kon taki mi be de wan sama te kon taki den sani ya so, mi si wan sani a Facebook, mi á mu koli, mi be e denki altijd taki a sama ya so kande a si wan man anga moni, of kande a man abi wan sani san a wani, ne a go na a man baka, ne a man du sani anga en. No, a ná fu de so. Noiti moo mi e biibi taki a den umanpikin e tyai denseefi go a ini a problem ya. A kan de yu famii, a kan de yu famii san poti en gi i so, en te den o poti en gi i, den o pee enke a diingi de lakilaki. Ma dames, efu wan sama o kandi wan sani gi i tu, holi i gaasi a ini i ana, da a kandi en gi i. Ná meke a holi a gaasi. Ok. Dati seefi de a ini tu. Anga dati u mu voorzichtig tu. En sama no wani biibi a sani ya, no. Mi gi miseefi mi verhaal, en mi breiti taki mi puu en a mi ati, ma den sani ya a Facebook, u kon wan deel den, da u lafu, bika yu á sabi fa a sani pasa. Ok. A dati mi be wani taigi den. Oké. A vraag di mi wani akisi, a sani di pasa anga i, dati taki a ná wan kon sama, na sama, a sama ape na sama di kondee sabi bun, na wan bekend sama. Ya, a wan bekend sama. Oké, ya, gaantangi fi i, sisa.